Koze twariko turaganira ku kibazo cerekeye igwirirana ry'abantu mu Burundi, kandi twabonye ko mu Burundi ni kimwe mu bihugu abantu bagwirirana cane. Ibi ni kimenyamenya uko imyaka 30 iheze Abarundi bigwiza kabiri. Mu mwaka w'1980 Abarundi bari miliyoni 4. Mu mwaka w'2010 Abarundi bari miliyoni 8. Bigaragara ko mu mwaka w'2050 Abarundi bazoba barenga imiliyoni 25. Ibiharuro bifatiye kuri recensement yakozwe mu mwaka w'2008, ariko turiteze indi recensement izotwereka ibindi, ariko ntibizoba bihushanye n'ibi. Biragaragara ko Abarundi barondoka cane. Ikibazo twokwibaza ni kubera iki bagwira cane kuri uwo muvuduko? Biragaragara ko Abarundi bafise ukugwira kunini cane, kuko baragwira ibice birenga 2.4% uko umwaka utashe, kuko Abarundi barongorwa bakiri bato kandi bavyara bakiri bato. Abakobwa b'Abarundi ku myaka 21, abafasoni barenga 50% bamaze kwibaruka umwana. Ivyo bigaragaza rero yuko barondoka hakiri kare. Hama si ico gusa, kuva na kera na rindi mu mico y'Uburundi umwana yamye atahurwa nk'uko umengo n'umugisha, bigatuma rero bakunda kuvyara abana benshi cane. Kandi ikindi kigaragara muri ibi biharuro ni uko abantu batarijukira ubuhinga bwo gutandukanya imvyaro canke bwo kwigizayo imvyaro, kuko abari munsi ibice 23% nibo gushika ino munsi bakoresha ubwo buhinga bwo gutandukanya imvyaro. Umuhinga w'Umwongereza yitwa Thomas Malthus yaragerageje kwerekana isano riri hagati y'ukugwirana kw'abantu hamwe n'igwirirana ry'ubutunzi isi ifise. Yerekana yuko ubutunzi bugenda bukura mu murongo ukikamye bita croissance arithmétique, ariko abantu bobo bakura de façon exponentielle. Bisigura ko mu gihe kanaka ubutunzi abantu bafise buhe bugacika buke abantu babaye benshi. Rero iyo abantu basangiye bike, abandi bavuga yuko abasangiye ubusa bitana ibisuma. Ivyo rero ntibura kuzana ingorane, kuko mu ngorane tubona gushika ino munsi nuko bimwe mu biduhanga ubwa mbere bicika mu kubura ivyo abantu bafungura. Mu Burundi biragaragara ko abana barenga ibice 50% bafise ingwara zo gufungura nabi, ico bita retard de croissance. Ivyo rero ni ibintu bibi cane, kuko aba bana bagwaye izi ndwara bakiri bato muri kazoza bazogira ayandi ibindi bibazo bijanye n'amagara yabo gusa. Hama si nico gusa, isi ndimwa igenda yaga, ivyo dukoresha haba mu kubaho kwa misi yose bigenda vyose biba bike, abantu bikagaragara yuko baca babura ivyankenerwa bibabeshaho kubera ukugwirirana. Kandi ibiharuro birerekana yuko aho muri Afurika abantu bagwirirana cyane, ari muri ivyo bice nyene vya Afurika hari indwara zo gufungura nabi. Rero ivyo biratwereka yuko ukugwirana kw'abantu bifitaniye isano no kuronka ivyankenerwa vy'ingene bafungura n'ingene babaho. Kanatsinda biragaragara ko abafasoni b'Abarundi baravyara, kuko umufasoni w'Umurundikazi atagiye ku ishuri avyara niburiburi abana batandatu, ariko ararenza batandatu. Uwahejeje primaire nawe nyene avyara batandatu, ariko biragaragara ko uwize gushika muri kaminuza we aravyara abana gushika kuri bane. Ariko turavye muri ibi biharuro biratwereka neza yuko bumwe mu buryo dufise twokoresha kugira ngo umuvuduko w'abantu ugabanuke ngaha mu gihugu cacu ni ingene abantu baronka baja kw'ishuri. Nkino musi uwohindura inyigisho ya secondaire akayigira obligatoire, abana bacu bose bagatangura kuja kurongorwa bafise niburiburi bahejeje secondaire, uva ko boca bavyara abana bane, kandi n'umunsi bavyara abana barenga batanu. Ivyo vyose biratwereka yuko hari ivyokorwa kandi hari ibihari no munsi. Ariko kendi giteye n'ubwoba ni uko mu bundi biragaragara yuko abapfasoni bacu bavyara abana batipfuza, kuko mu kigo cakoze muri 87 vyagaragara yuko Umurundikazi abona yuko umuryango mwiza abana yifuza kuvyara bari abana ibice bari abana batandatu, ariko bikarangira avyaye abana indwi. Muri 2010, 2010, ico cigwa casiwe kirakorwa, bigaragaza yuko umupfasoni atacifuza abana batandatu, ahubwo yifuza abana batanu, ariko muri aho nyene yavyara batandatu. Bisigwa n'ubundi hariho ukurenga. Hanyuma ikindi gikomeye, mu mwaka wa 2016 ushira 17, ico cigwa carongeye kirakogwa, cerekana yuko umupfasoni w'umurundikazi yipfuza abana ubuho bageze kuri bane, ariko bigaragara ko yavyara abana barenga batanu. N'ubundi kikaba kiratwereka yuko Abarundi baripfuza abana bake, barabona umuryango mwiza ko ufise abana bake, ariko bigahera bavyaye abana benshi. Mugabo kandi iki kigo cyo kitwereka ni uko bigaragaza yuko mu myaka 30 irangiye, abapfasoni b'Abarundikazi bagiye barahindura ngene biyumvira igitigiri c'abana. Bavuye ku bana batandatu bageze ku bana bane. Ivyo ni vyiza cane. Hanyuma biragaragara yuko kumbura inyigisho zitandukanye zagiye ziratangwa mu bice bitandukanye vy'igihugu vyagize ingaruka mu vyerekeye ingene abantu bibaruka, naho kumbura ibitigiri vyiza vyipfuzwa n'igihugu kugira ngo bashe guhangana n'ihindagurika tutarabishikira. Murakoze kuri ico kibazo. Nta vyigwa birakorwa ngo bigaragaze yuko iya ngingo kuva ifashwe hari ingaruka yagize ngene abantu baciye bagwirirana. Reka turindire ibizova muri recensement iriko irategurwa. Ariko ijya ngingo, ubwiza yari ifise canke intumbero yari ifise kuvuga ngo bongereze canke amagara y'abavyeyi n'abana amere neza, ntihagire umuvyeyi asubira kubura ubuvuzi agiye kwibaruka, ntihagire canke yibungenze, ntihagire n'umwana abura ubuvuzi agiye agwaye gushika ku myaka 5. Ahubwo icyo twavuga gikomeye ni uko ijya ngingo yahinduye cane ibitigiri Uburundi bwari bufise ku vyerekeye abapfasoni bapfa bariko baribaruka, kandi yarahinduye bimwe biboneka n'ingene abana basinzikazwa canke bagahitanwa n'indwara zabahitana kera batararonka ubwo buvuzi munsi y'imyaka 5. Urakoze cyane. Leta y'u Burundi isanzwe itanga umurongo abanyagihugu bagenderako, nta gitigiri irashiraho c'aba abana, abavyeyi canke imiryango ikwiye kwibaruka. Ariko icyo twavuga ngaha ni ingene umuryango wose, aba umugabo n'umugore, umusore n'inkumi, ko bashinga urugo rwabo, bakwiye kwiyumvira iki kibazo: mbega hamwe Imana yoduhezagiza ukuvyara, dushoboye, tubona Imana yodufasha tukarera abana bangahe? Twabonye ko bavyiyumvira. Kutiyumvira iki kibazo bikuzana ahantu abantu baguma bavyara batazi ivyo, batabona ico bazokoza abo bana babo. Ino munsi ibibazo turiko turabamwo ni bamwe bavyara abana bakabashira mw'ibarabara, ni bamwe mu bavyara abana bakaza kuremereza indi miryango, bakaza gutera izo ngorane. Ariko ico twohanura ino munsi abavyeyi canke abubaka ingo zabo ni ukubanza kwiyumvira: mbega ino munsi ko turiko turashinga urugo, twiteguye gukorera gute abana tuzovyara? Rero si ikibazo c'igitigiri, ni ikibazo co mukwiye kwicara mu muryango iwanyu mukakiganirako: mbega twokora iki? Iyo abantu bamaze gukangurirwa ibi bibazo, bakabona ingorane zishikira imiryango ino munsi imwe imwe tuzi canke ifise abana benshi cane n'ibiti turabamwo, biragaragaza ko abantu baca bafata, iyo bakanguwe neza, bafata ingingo zibatumbereza gufata ingingo zituma bavyara. Ikibazo cerekeye kuvyara ku rugero bagifata nka nkama, hama bakamenya ibikenewe. Ibikenewe navyo ni biki? Ni ukwitura abahinga kwa muganga, bakababwira ibicyo bashobora kubafasha bijanye n'ico bifuza, bijanye nabwo nyene n'amagara yabo n'ico basanzwe bari.